Ini pengeringnya ini sudah 4 bulan tidak berfungsi. Jadi selama ini kita mengering itu pakai manual saja. Terus semua cara-cara yang di YouTube sudah saya lakukan, tapi belum ada yang berhasil. Mungkin belum waktunya. Jadi ya rencana nanti kalau sudah ada rezeki baru ganti yang baru atau bawa ke tukang servis. Jadi selama 4 bulan itu ya pasnya diperas-peras manual saja pakai tangan. Akhirnya tiba-tiba tadi pagi cuma iseng-iseng saja, iseng-iseng kasih iseng cek-cek. Alhamdulillah ternyata dia bisa berputar sendiri. Nah, ini makanya mengatasi ya dengan cara cukup dengan pasrah saja. Sampai sudah pernah sampai dipukul-pukul semua bodinya, siapa tahu ada pengaruhnya dari situ. Kepasrahan saja, kita pasrahkan saja. Nah, mau diganti juga belum ada rezeki, mau dibawa ke tukang servis, kita tidak tahu berapa biayanya. Tapi alhamdulillah kita jalan sendiri, sudah mengeri sendiri. Mungkin sudah rezekinya, sudah waktunya.